Tamacahut n Lhil weltma-s n Ǧebliman d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik yeččuren d lmeɛna d lefhama d tterbiya d ujerreb n ddunit. Walit la vidéo alamma d taggara i wakken ara tesfaydem deg-s. Taẓuri yelhan. Lhil weltma-s n Ǧebliman. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamɛayt-iw ad telhu, ad teṭṭefrem usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, yella yiwen wergaz d aẓawali, kra ur t-yesɛi ula d imensi neɣ lqut n wass-is. Izweǧ d yiwet n tmeṭṭut d taẓawalit i t-icban, ɣas akken deg lixṣaṣ ay llan, meɛna tteklen ɣef Ṛebbi, ssaramen yiwen wass ad tbeddel fell-asen, ad d-iferrej fell-asen, ad yekfu laẓ d lḥif d iɣeblan. Zedɣen axxam yebnan s wakal d weblaḍ, laẓ din kan ay yeddewwir yekkat yesrakkat, tiget n wučči-nsen d leḥcic, taḥlult akked tiqqit n waman. Dɣa yeǧǧa-d yid-s aqcic, semman-as Ǧebliman. Argaz-ayi acemma ur t-id-yewṛit ɣer imawlan. Tikwal itteffeɣ ɣer teẓgi, yettawi-d tiqet-nni n yesɣaren, yeznuzay-ihen di ssuq, yettawi-d s yes-sen aɣrum-is. D acu kan, ɣer taggara-nni, drus n medden i yettaɣen fell-as, imi caṭen yan iznuzan isɣaren am netta. Ittuɣal-d akken imir s ifassen-is ur iznuz ara. Terra-t imir tmara, yettawi mmi-s yid-s, itetter s-yes deg tmura, teddun deg iberdan, ttbaddiden ɣef tewwura. Mi ɛeddan kra n 3 iseggasen ɣef tlalit n Ǧebliman, tɛawed terfed yemma-s s tadist. Akken kan i d lawan ad tarew tmeṭṭut-is, tenna-yas i urgaz-is: "Ruḥ ssuter f lqabla, awi-tt-id ay tqabel." Yuɣ-as awal, iṭṭef-as afus i mmi-s, issutur f lqabla deg taddart-is. Kra n lqabla i yellan deg tmurt-nni yewweḍ ɣur-s, ggumant ad d-asent, ṭṭalabent idrimen netta ur yesɛi ara. Yuɣal-d imir ɣer wexxam s usḥanzu, yufa-d tameṭṭut-is mazal ur turiw, yemla-yas amek teḍra. Tin tenna-yas imir: "Ruḥ kan kečči serwel aqcic-a sya, yella Rebbi d amɛawen, d netta i iferrun tilufa." Argaz-nni yerfed mmi-s, yeffeɣ seg uxxam, yedɛa ɣer Rebbi ad sen-d-iɛell ttawil. Dɣa akken i yella lḥal, lɣiḍ n tmeṭṭut-nni yewweḍ ɣer Rebbi, Rebbi ɛziz d urḥim ur ittaǧǧa ara tarwa-s. Ihi iceyyeɛ-as-d lmalayek imir-nni, ṣubbent-d deg yigenni, rsant-d swaswa deg uxxam-nni, i wakken ara qablent tadist n tmeṭṭut-nni, s wudem d acebḥan yebhan yettfeǧǧiǧ d tafat, i wakken ur tettaggad ara tmeṭṭut-nni, ur tdehhec ara deg-sent. Nnant-as: "A tameṭṭut, atan ad tarew taqcict ulac tin i tt-icban merra. Mi ara tettru ad tewwet lehwa d iḥemmalen. Mi ara tefreḥ ad tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Mi ara tettaḍsa d iṭij ara d-ittfeǧǧiǧen. Mi ara temceṭ d lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan." Ihi ɛeddan qublen-tt lmalayek-nni, tlul-d teqcict-nni lammi tersa ɣer lqaɛa twejlaleḥ s imeṭṭawen. Tewwi-d akken yid-s ageffur, yeɣli-d uzzlen iḥemmalen, lɣaci deg berra ttazzalen, bac ur bezzgen ara ttmirwalen. Ɛeddant lmalaykat-nni, ssedhant-tt-id lammi tessusem, yuɣal-d yiṭij icerreq-d, ttjur d yimɣan ceɛcɛen, kulci iseggem. Mcawarent imir lmalaykat-nni amek ara s-fkent i teqcict-a isem, armi d taggara msefhament ad s-fkent isem Lhil ur ttemhil. Dɣa tameṭṭut-nni mazal-itt deg teɣmert n uxxam ay teṭleq, meskint yenɣa-tt llaẓ ur tufi d acu ara t-yergem is ad tečč-it. Ɛeddant lmalaykat-nni, wwint-as-d s wacu ara terreẓ nnzaf, rnant mecṭent-as i lṭufan-nni, ssendint ddaw-as taṭebsit lammi teččur d lwiz. Fkant-as-tt imir i yemma-s, nnant-as: "Ha-t-aya lwiz-ayi, efk-as-tt i urgaz-im ad d-yaɣ s-yis kra wučči ara teččeḍ. Rnu tɛellet-as tameɣra n tlalit i yelli-twen Lhil ur ttemhil, atan fell-as ara trebḥem." S lferḥ d ameqqran, tira tmeṭṭut-nni ɣer yelli-s, teddem-itt-id, tessuden-itt, tessgen-itt-id imir zdat-s i wakken ara tessuṭṭeḍ-itt. D acu kan, imi ur tečči ara, drus uyefki i yellan deg idmaren-is. Kra kan ata yekka-d tawwurt urgaz-is, yuɣal-d i wakken ara iẓer amek i s-teḍra i tmeṭṭut-is. Akken kan i d-ikcem, yewhem deg wayen ẓrant wallen-is. Yufa-d taqcict d lṭufan d tucbiḥt, yefreḥ s-yis mačči drus. Isteqsa tameṭṭut-is, inna-yas: "Amek i txedmeḍ deg mi ffɣeɣ?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Anaɣ ay argaz d lmalayek tiɛzizin i yi-iqublen. Yak nniɣ-ak taxriḍt n Rebbi wessiɛet, win i yexleq ur t-iḍeyyiɛ ara. Wali kan amek i ttewwi yid-s lxir, irzeq-aɣ-d Rebbi s teqcict f wacu ara nerbeḥ. Ay argaz, ilaq tura ad s-tenɛel tameɣra." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "A tameṭṭut, s leɛqel-im ay telliḍ neɣ xaṭi? Amek ara s-nɛel tameɣra kemmi teẓriḍ bla aɣrum nectaq-it?" Tɛedda terra-yas-d: "Muqel deffir tewwurt-ihinna, ad tafeḍ din taqessult neɣ taṭebsit n lwiz, ruḥ aɣ-d s-yis merra ayen iwulmen i tmeɣra." Win icerrɛen-is yewhem deg wayen i s-teqqar, qrib ur tt-yumin ara. Lammi iɛedda yessejba deffir tewwurt-nni kan, yufa d tidet taṭebsit teččur d lwiz. "Axah, d acu d wa? Ansi d-yekka akk lxir-aya tameṭṭut?" Tekker tessefhem-it-id, tenna-yas: "A wagi, d lxir yelli-tneɣ Lhil ur ttemhil. D lmalaykat i s-yefkan isem, rnant-as kra yellan ifazen. Mi ara tettru ad tewwet lehwa d iḥemmalen. Mi ara tefreḥ ad tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Mi ara tettaḍsa d iṭij ara d-icerqen. Mi ara temceṭ d lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan. Ruḥ ay argaz ur ttahem. D Ṛebbi ɛziz i irefden igenwan mebla izegwa, i yessan lqaɛ iɣza deg-s tiregwa. Acemma ur yewɛir fell-as. Tenna-yas: "D acu kan, wayi d sser ilaq ad iqqim deg uxxam ur itteffeɣ ara. Caṭen imedɣal d yan ittasmen." Argaz-nni imir izad fell-as lferḥ, iɛudd ad yafeg. Yuzzel yewwi taṭebsit-nni lwiz ɣer ssuq, izzenz-it, isɣa-d s-yes merra ayen iwulmen i tmeɣra. Lami d-swejden lfaṭur deg uxxam, iruḥ ɣer tejmaɛt, iɛreḍ-d i taddart merra-nsen yiwen yiwen. Lameɛna yiwen ur s-iṣennet, ugin ad d-asen. Iwacu? Ur t-uminen ara, ttɣilen d ashutref i yeshutruf, yeskiddib-d fell-asen. Qqaren-as: "Amek akka? Aẓawali ur yesɛi ula d imensi yiwen n yiḍ ara yečč, ad iɛreḍ medden ɣer tmeɣra. D acu ara sen-d-ifk ad t-ččen?" Xerṣum isɛedda tameɣra-nni, d acu kan lfaṭur-nni yeqqim akkenni. Anagar ayen i yečča netta d twacult-is, neɣ ma ɛeddan-d akka kra imsebriden ur t-nessin. Tiget n wayen i d-yeggran imir, inṭeyyar, ččan-tt lmal neɣ iɣersiwen akked leṭyur. Ruḥ, ruḥ a zzman, taqcict tettimɣur, akken daɣen gma-s Ǧebliman. Cci-nsen yefti, yuɣal meqqer, bnan axxam d acebḥan annect n leqṣer, yezzi-yas-d lejnan s lwerд yefsan akked ttjer. Annect-a yakk i t-yusa-d s lxir n akken i tmecceṭ lhil u ttemhil. Dɣa akken i d-nenna, anagar i tmecceṭ lwiz d lfeṭṭa. S wakka s wacu i tenbeddal twacult-ayini gar medden, argaz-nni yuli ccan-is deg tejmaɛt gar irgazen. D acu kan, llan deg-sen yan igusman. Wehmen amek i tenbeddal fell-as. Qqaren-as: "Awah, yella kra ugerruj fac i iberk ur neɛlim ara." Rran-d lwelha ɣur-s, ɛellen-tt-id d ccɣel bac ad ẓren ansi s-d-ittekk cca-yi. Ma d Ǧebliman, aqcic-nni akken i d-yesɛa d amezwar, ifka-t baba-s ad iqra ɣer yiwen uselmad d amussnaw i yettilin deg ssray ugellid n tmurt. Dɣa abrid gar-asen akked temdint ugellid-nni ɣezzif yebɛed. Xerṣum ɛeddan acḥal iseggasen netta iqerra ɣur-s. Almi d kra n wussan, yebɣa ugellid n tmurt-nni ad yezweǧ, yessutur ɣef tmeṭṭut. Ihi ula d amussnaw-ayi daɣen yessutur ad s-d-yaf tameṭṭut yelhan iwulmen i sselṭan. Iɛedda yesteqsa inelmaden-nni iqerran ɣur-s, wissen ad ilin deg-sen yan isɛan isetma-tsen wulment ad sent-issken i sselṭan. Ibda-hen s useqsi yiwen yiwen, inelmaden imir tekker gar-asen. Yal yiwen deg-sen ikkat amek ara d-icekker uletma-s axir n wiyeḍ i wakken ara s-teɛjeb i sselṭan. Arma d tameddit, dayen ffɣen inelmaden-nni, amussnaw-nni ad iruḥ ɣer ugellid-is ad s-yeḥku ayen i d-isel umeẓẓuɣ-is. Tin ara s-d-yader kan win ad izelzel aqerruy-is, awah ur s-yeɛjib kra. Sselṭan yezga mazal iḥar, ur yufi ayen yebɣa wul-is. Akken akken yal ass, Ǧebliman yessusem kan ur s-d-immeslay ara akk f uletma-s. Amussnaw-nni yerra-d lwelha ɣur-s, ifaq-as. Iẓra belli yesɛa uletma-s. Akken i d-ifka Rebbi ussan, netta ittezzi-yas kan i Ǧebliman, yesteqsay-it f uletma-s. Winna yetsusum kan, yegguma ad s-d-yini amek tga lxedma-s neɣ d acu i tessen neɣ amek tga ṣṣifa-s, win imir ad izɛef fell-as, ad iɣli fell-as s tyiti d teɣrit almi zegzwit akk yiwen ur yeɛlim. Akken akken armi d yiwen wass tfaq-as imir weltma-s, mi twala tizzegzewt deg ifassen-is. Tekker testeqsa-t, tenna-yas: "D acu d tizzegzewt-a deg ifassen-ik? D anwa d wa i k-ixedmen akka?" Imla-yas-d imir kra yellan. Tekker tenna-yas: "Ihi azekka imi ara tuɣaleḍ ɣer uselmad-ik, in-as ɣur uletma iwulmen i dadda-k sselṭan. Mi ara tettru ad tewwet lehwa d iḥemmalen. Mi ara tefreḥ ad tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Mi ara tettaḍsa d iṭij ara d-ittfeǧǧiǧen. Mi ara temceṭ d lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan. In-as ma ur tumineḍ ara, in-as i ugellid-ik ad d-iceyyeɛ iqeddacen ad d-asen ad ẓren s wallen-nsen." Ass azekka-ya, Ǧebliman yuɣal-d ɣer uselmad-is, yemla-yas-d imir ayen i s-tenna weltma-s. Mi d-isel uselmad-nni wayen i s-d-inna Ǧebliman, yuzzel ur iɛqil abrid i wakken ad as-issiweḍ lexber akken d aḥmayan yesṭefṭuf i ugellid-is. Yessaweḍ-as-d tamsalt akken tella swaswa, ur s-izeyyed ur s-issenqas. Agellid-nni icerreɛ allen-is iqqim yewhem. Ama ɣas mi s-inna ma ur tumineḍ ara ceyyeɛ-d iqeddacen ad walin s wallen-nsen. Imir imir indeh i iqeddacen-is yenna-yasen: "Ruḥet ad teẓrem s wallen-nwen, tawim-iyi-d tidet iwulmen. Lameɛna ɣur-ket ad ceṭṭen yilsawen-nwen, ma ulac atan ad ttwigezmen." Irna yenna-yasen ad awin yid-sen kra n temɣarin, lxaṭer nutenti tjerrbent ddunit, ssnent ad sneqdent, ad ẓrent ma yella teḥrec, twulem ad tɛell axxam. Zzin neɣ ṣṣif iman-is ur tesbaddid ara axxam. Ihi iweṣṣa-hen, yenna-yas imi ara tiwḍem ɣer ɣur-s, init-as inna-yam sselṭan, temɣi-d ttejra weslen deg-s 12 iceṭban, yal aceṭbub mɣin-d deg-s 30 wafriwen. Ihi iqeddacen-nni deg sin did-sen, ṭṭfen abrid-nsen ɣer wexxam n lhil akken i sen-d-yenna ugellid. Wwin yid-sen ayen i sen-ilezmen, armi wwḍen ɣer umkan, wwten-as deg tewwurt. Armi sen-teldi tawwurt, ufan-tt iman-is deg uxxam. Nnan-as: "Nekkni d iqeddacen n dadda-m agellid, nusa-d neqsed-ikem di kra n tijji d wayen lɛali." Tenna-yasen imir kecmet-d, d acu kan kkset iḍarren-nwen ɣef yimi n tewwurt. Widak mxeẓẓaren waygar-asen, nnan-as waqil tayini d tamexlult. Kecmen imir akken i d-usan. Nnan-as anida-t baba-m? Terra-yasen-d, tenna-yas atan iɣɣaz imeṭṭel. Widak daɣen mxeẓẓaren waygar-asen. Ɛawden steqsan-tt-id, nnan-as i yemma-m anida-tt? Terra-yasen-d, tenna-yasen yemma truḥ ad tẓer ayen ur teẓri di leɛmer-is. Iqeddacen-nni ttcerriɛen deg wallen-nsen ur fhimen acemma. Ɛawden steqsan-tt-id, nnan-as i yemma-m Jebel-Iman anida-t? Terra-yasen-d, tenna-yas gma Jebel-Iman yeffeɣ iṭṭafar aḍu d kra ma yewwi-t-id wagu. Widak imir ssusmen, mmeslayen waygar-asen, nnan-as tura d tidet d tamexlult dayen. Lhil teɛreḍ-iten ad qqimen, tenna-yas rjumt-ten ar d-uɣalen, ma d nekki surfet-iyi ad ɛeddiɣ ad d-ssewweɣ kra imensi. Iqeddacen-nni qqimen, bdan smuqulen deg leḥyuḍ, ṭṭalayen ɣer iqbac akked lmawa yesɛan. Nettat tekker ad theggi ad tesseww imensi, dɣa tessers-d taẓigwa neɣ lǧefna ad tnawel seksu, deg tama nniḍen tessers taccuyt ɣef tlata inigi neɣ lkanun, tessender-as times, tger-as kra iftaten uksum uɣenmi, akked uyaziḍ-is akken i d-imzel taṣebḥit-nni, deg teswiɛt ɣer tayeḍ tettuɣal-d ɣer inebgiwen-is tettbaddil-d kra ɣur-sen. Iqeddacen-nni mmektan-d lewṣaya ugellid. Nnan-as ḥeqq iweṣṣa-yaɣ-d dadda-tneɣ agellid ɣur-m. Inna-yaɣ-d init-as i Lhil, inna-yam dadda-m sselṭan temɣi-d teslent tesɛa 12 iceṭban. Yal aceṭbub ffɣen-d deg-s 30 wafriwen. Din din terra-yasen-d. Tenna-yasen init-as ttejra n teslent-nni d aseggas. 12 iceṭban-nni d agguren. Ma d 30 wafriwen-nni d ussan n waggur. Akken i ifuk wawal-is kan ata yewwḍen-d imawlan-is, dehcen mi d-ufan iterrasen deg wawnes n wexxam. Widak uzzlen zwaren ɣer ɣur-sen ad hen-d-sfehmen, ur bɣin ara ad yiɣzif ddhican-nsen. Nnan-as nekkni d iqeddacen n sselṭan d netta i ɣ-d-iceyyɛen. Atan yebɣa ad ken-isṭulet, iqsed-iken di nnesba, d Lhil ur d ttemhil i yebɣa. Baba-s n Lhil imir yencerreh-d wudem-is, iqleb-d ɣer yelli-s, yenna-yas kker a yelli, awal ata ɣer ɣur-m kemmi. Tekker imir Lhil ad tferreḥ, walan inebgawen-nni s wallen-nsen amek i tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Tuɣal daɣen tettru, tettru-d yid-s tegnewt, uzzlen iḥemmalen deg iberdan. Tuɣal daɣen tecmumex-d s taḍsa, yuɣal-d yiṭij, icreq-d, ikka-d yal amkan. Mi tɛedda ad temceḍ acekkuɛ-is neɣ acebbub-is, walan s wallen-nsen amek i d-itteɣlay lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan. Din ay qqimen wehmen, ɛerqen-asen wawalen, ɛeddan-d ad ččen imensi, yiwen ur d-inṭiq deg-sen. Tenṭeq Lhil tenna-yasen ččet, adfel ɣef yidurar ma d lhemm-is deg sswaḥel. Widak daɣen qqimen sbijjiwen ttemxeẓẓaren, yiwen ur ifhim deg-sen awal deg wayen i d-tenna. Tger imir Lhil ɣer uyaziḍ-nni ad sen-tt-id-tebṭuḍ. Sin iḍarren-is tefka-yasen-tt-id i sin iqeddacen-nni. Aqerruy-is tefka-yas-t-id i baba-s, tammast-nni tefka-tt-id i yemma-s, nettat teddem i yiman-is snat n tfertin-nni. Ma d tidmert n uyaziḍ tefka-yas-tt-id i gma-s Ǧebel-Iman. Iqeddacen-nni daɣen cerɛen allen-nsen, deg lewhama ɣer tayeḍ. Wehmen daɣen deg beṭṭu-nni i sen-tebṭa akkenni. D acu kan ssusmen ur d-nnin awal. Ttemxeẓẓaren kan waygar-asen, msefhamen ad ssiwḍen i ugellid ayen illan. Mi fuken dayen ččan imensi, ɛeddan iqeddacen ad ruḥen, tɛedda Lhil tesmuqul ɣer tijji-nni i d-wwin akken sɣur ugellid-nsen. Tufa-tt yettwačč kra deg-s, aziɣ d nuni i tt-izwaren deg ubrid, tufa limarat ifassen-nsen deg-s. Tekker tenna-yasen imi ara tewwḍem ɣer dadda-twen agellid, init-as teqqar-awen Lhil ikkes-d ucmux n waman deg lebḥer, kra n teḥbult n yiṭij deg yigenni yeffer, itran deg yiḍ ǧǧan-d later. Iqeddacen-nni ṭṭfen-d imeslayen i sen-tenna Lhil, bernen-d d abrid s tuɣalin ɣer ssraya n sselṭan, ad s-d-ssiwḍen merra ayen ẓran d wayen slan. Segmi wwḍen alammi d-ffɣen, anagar tidet i s-d-nnan, ugaden ilsawen-nsen ad ttwagezmen. Ssegran-as-d s wawal, nnan-as a dadda-tneɣ agellid, aql-ik tesliḍ merra ayen illan ɣef teqcict-ayini. Nekni deg imeslayen-is tettbin-aɣ-d waqila d tamexlult ur telli ara s leɛqel-is. Agellid icmumex s taḍsa yerra-yasen-d. Yenna-yas ay iɛeggunen, tayi teḥrec fell-i, fell-awen ur yelli wi tt-yifen. Mi wen-tenna tewwurt kksem iḍarren-nwen, ad tqesdeḍ ad tekksem isebbaḍen-nwen d warkasen-nwen. Mi wen-tenna bab iɣaz imeṭṭel, tebɣa ad wen-tini ikerrez iteẓẓu. Mi wen-tenna yemma-s truḥ ad tẓer ayen ur teẓri di leɛmer-is, truḥ ad tqabel tadist, lṭufan ad tarew tmeṭṭut-nni ur teẓri ara deg leɛmer-is. Dɣa mi wen-tenna gma iruḥ iṭṭafar aḍu d kra wi d-yewwi wagu, tebɣa ad wen-tini iffeɣ ad iṣeyyed ur iẓri d acu yuran fell-asen, akken ɣer wexxam yes-s ad d-iglu. Ma yella mi wen-tenna ččet adfel ɣef yidurar, ma d ssem-is deg sswaḥel, tebɣa ad wen-tini ččet seksu yellan sufell, ma d iftaten n weksum ahnan ɣer lqaɛ n teccuyt. Ma la d beṭṭu uyaziḍ-nni, mi tefka aqerruy i baba-s, acku d netta i d aqerruy n wexxam. Tefka yemma-s ammas, acku d nettat i irefden axxam, fell-as i yebna. Mi tefka tidmert i gma-s, acku d netta i d azekka n wexxam-nsen. Ma la d kunwi mi wen-tefka tiqejjarin-nni, yak kunwi d inebgiwen. Truḥem f iḍarren-nwen, tuɣalem-d f iḍarren-nwen. Qqiment-d tafriwin-is mi hen-tewwi nettat, nettat d taqcict, ad d-yas wass ad tesrifi ad tezweǧ ad teǧǧ imawlan-is. Ma d kunwi di sin, ṣaḥḥa deg-wen." Ɣer taggara teffeɣ-d zzeg-wen tukerḍa. Widak dehcen ttergigin, nnan-as: "Amek, amek a dadda-tneɣ sselṭan?" Ikker inna-yasen: "Rrem-d ayen i tesneqsem deg lebḥer, d wayen i tɣummem deg teḥbult n yiṭij. Yak tukerḍa-nwen tura dayen tban-d, teǧǧam-d limara deg tijja i tewwim." Iɛedda imir iɣra-yasen-d i lɛesker-is, inna-yas: "Awim-tent, yerrem-tent deg lḥebs i wakken ara nnecɛafen ur ttɛawaden ara ad akren." Ass azekka-yin imir, ikker-d sselṭan yendeh ad tili tmeɣra d tameqqrant n zzwaǧ-is, netta akked Lhil u Ttemhil. Xersum iɛreḍ-d tameqqrant deg teklatin-is neɣ les esclaves-is, yenna-yas, ass-agi d kemm ara iquffen ay tawiḍ tislit. Dɣa taklit-nni d settut m lebhut yexlan mya d tamurt, tusem deg-s. Deg tazwara tettɣil d yelli-s nettat ara yaɣ sselṭan. Ihi tekker tettxemmim amek ara taf kra n leɛfayes s wacu ara s-tesluɣ taɛwint i Lhil, ad s-tessexreb zzwaǧ-is. Amek i texdem settut? Tekker tessew-d taḥbult s weɣrum, tessugget-as deg lemleḥ, tuɣal d tamelḥant am tjaraḥt, ur izmir wara ad tt-iččen. Teɣra imir i iqeddacen n ssraya, sserǧen-d iɛudiwen d kra ileɣman, kra tɛebba-yasen, kra rekben-d deg-s iqeffafen, kra teǧǧa-hen akken d ilmawen. Terna tewwi-d yelli-s-nni tenwa akken ad tt-yaɣ sselṭan, tesserkeb-itt-id f yiwen deg ileɣman-nni. Dɣa ffɣen-d irkelli deg ssraya, ruḥen-d akken d tarbaɛt, ssezwaren iṭebbalen ɣer zdat, ṛwan adewwaḥ i wakken ara ɛelmen medden belli d tameɣra. Armi wwḍen ɣer uxxam n Lhil, ssutren-tt-id deg baba-s, winna icewwer-itt teqbel. Ɛeddant kra n tlawin, sberberent-d i teslit-nni, ssulint f ulɣem, sɣament-tt-id deg ubaṣur. Dɣa abaṣur s tmaziɣt, d taxxamt-nni d-ttɛeddin akken f uɛrur n ulɣem, f ddemma i wakken ara rekbent deg-s tulawin iḥeǧben. Taklit-nni imir tefka-yas-d taḥbult-nni n uɣrum tamelḥant, tenna-yas: "Ečč-itt a yelli, akka i d leɛwayed n teslit i d-ǧǧan imezwura-nneɣ. Ilaq ad teččeḍ." Lhil meskint tečča taḥbult-nni tamelḥant s laman, tettɣil d tidet. Ssin akin ṭṭfen abrid-nsen s tuɣalin ɣer ssraya n sselṭan, nenna-d ladɣa abrid-agi kemmil yebɛed. Teddun, teddun deg ubrid, lḥaṣun ass-nni ifka-d Ṛebbi lḥamu, azɣal, aqebli ikkat iqelleb, Lhil itteqqes-itt-id fad, taɣect-is teqqerqec, tɛud ad temmet, tebɣa ad tsew aman. Tɛedda tessejba deg ubaṣur-nni, twala-d taklit-nni d nettat i yeẓẓuɣuren alɣem-nni fac i terkeb. Tenna-yas: "Ttxil-m, efk-d tiqqit n waman ad tt-sweɣ, ffudeɣ." Tin tessusem, tegguma ad s-terr awal. Lhil tɛawed-as-d. Tenna-yas: "Ttxil-m, nniɣ-am efk-d tiqqit n waman ad sweɣ. Ḥreḥreɣ, teqqerqec taɣect-iw." Taklit-nni imir truḥ-d ɣer iqeffafen-nni, irgazen-nni, tenna-yas: "Ay aytma irgazen, kunwi ilaq ad twexxrem, ad tbeɛdem syagi, atan tislit n sselṭan tebɣa ad tṣubb seg ulɣem, ad tebbuḥra, ad testeɛfu. Ur ilaq ara ad teẓrem-tt kunwi alma yeẓra-tt sidi sselṭan d amezwaru, ad s-ikkes f udem-is s ufus-is." Widak imir wexxren, mmirwalen. Mi wexxren, Lhil tṣubb-d seg ulɣem ɣer lqaɛa, tenna-yas imir i taklit-nni, tettɣil-itt d taḥurrit, tenna-yas: "Efk-iyi-d tura lalla ad sweɣ." Taklit-nni tamedɣult tenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad m-d-fkeɣ ad tesweḍ, eǧǧ-iyi ad m-d-kerṭeɣ yiwet deg wallen-im, mulac ad kem-ǧǧeɣ daya ad temmteḍ i fad." Tin meskint terwa aḥellel d uttxil. Tenna-yas: "Iwacu i tebɣiḍ ad yi-txedmeḍ akka ya lalla yeɛni? D acu i m-xedmeɣ? Ttxil-m efk-iyi-d ad sweɣ, qrib ad yi-ineɣ fad." Lhil mi twala taklit-nni tbegges-d ad tesɛeddi ṛṛay-is, iban-as-d sslak ur tesɛi. Siwa ma la tsebbel-d yiwet deg wallen-is, ad s-tefk tiqqit ad tsew, mulac ad teǧǧ-itt din ad temmet. Tɛedda teṭleq ɣer lqaɛa, tessendi-yas-d iman-is, tenna-yas: "Kerṭ-itt-id tura ma yehwa-yam." Tekker imir settut-nni tkerṭ-as-d tiṭ-is s wamek i s-tefka tiqqit n waman ad tsew. D acu kan, ur teǧǧi-tt ara ad tsew alma terwa. Meskint anagar i teswa kra n tjeɣɣimin, tesserṭeb-d taɣect-is kan, tin telqef-as ageddid-nni waman ger ifassen-is. Tenna-yas: "Icaṭ-am, mačči iman-im i telliḍ dayini. Aṭas i terrasin i yuḥwaǧen ad swen aman, mazal abrid kemmil ɣer zdat." Tessuli-tt imir, terra-tt ɣer ubaṣur-nni neɣ ɣer teɛrict-nni f uɛrur n ulɣem, tendeh-asen i iqeffafen-nni ad d-uɣalen ad kemmlen abrid-nsen. Ur tufiḍ d acu yeddan d tiqudimin kan, Lhil meskint yuɣal-itt-id fad-nni, imi kra n tjeɣɣimin kan i teswa ur s-d-xdiment kra, ur s-kkisent ara fad-nni. Tɛawed-as-d daɣen i taklit-nni, teɣra-yas-d, tenna-yas: "Ttxil-m efk-iyi-d ad sweɣ, aggad Ṛebbi, drus kan ad yi-ineɣ fad." Tekker-itt-id tḥirqect amzun qrib ad teffeɣ-itt terwiḥt. Settut-nni mi twala Lhil tenṭer, tɛedda teɣra-yas i yelli-s yellan terkeb-d deg ulɣem i d-iṭṭafaren deffir-sen. Am akken ad s-teṭṭef alɣem n teslit-nni, nettat zeɛma zeɛma s-teṭṭef afus i teslit, ma la tiḥwaǧ iman-is ḥaca wi sellen. Xersum iqeffafen-nni fehmen iman-nsen, mmirwalen merra, settut-nni tesṭer-d Lhil f ulɣem ɣer lqaɛa, teqqar-as-d imir: "Ttxil-m a lalla, efk-iyi-d ad sweɣ, fad yenɣa-yi." Tin tekker tenna-yas: "Ur m-d-ttakeɣ ara ad tesweḍ alamma feqqseɣ-am-d tiṭ nnaṭnin i m-d-yeggran." Lhil meskint tettru-yas-d. Tenna-yas: "Wah a lalla, iwumi ara yi-txedmeḍ akk akka-yi? Imi ara yi-tfeqqseḍ tiṭ nnaṭnin i d-yeggran, s wacu ara sekdeɣ?" Taklit-nni qessiḥet, tettwakkes ṛṛeḥma deg wul-is. Ur ttɣaḍ-itt, ur iḥerrek ucemma deg lbaden-is. Terra-yas-d: "Ihi daɣ ttaqim ad kem-ǧǧeɣ daya ad temmteḍ i fad." Meskint Lhil, yir fad akked lḥamu d ɛeyyu d teqreḥ d leḥzen, terra-yas-d s imeṭṭi. Tenna-yas: "Attay tiṭ-iw, kerṭ-itt-id. Aɛeqquc d yecruren d wayen ɛellqeɣ, ma yehwa-yam ddem-it ɛelleq-it. Ttxil-m efk-iyi-d kan tiqqit n waman ad sweɣ, atan ad mmteɣ." Taklit-nni imir tger tiṭ-is tfeqqes-as-tt-id, tuɣal tɛedda ɣer wayen i tɛelleq, ur s-teǧǧi acrur neɣ taxatemt neɣ ameqyas neɣ tamenguct, tekkes-as-t-id. Armi tewweḍ ɣer lebɣi-s, tberred-itt i wul-is s wamek i s-tefka tiqqit n waman. Aya tura ma tella teqseḥ nniyt-agi ɣer wemdan. Lhil teɣli ɣer lqaɛa am ugerrum, ma d settut n taklit-nni nettat akked yelli-s, ddmen-tt-id, ssawḍen-tt-id ɣer lǧedra n yiwet n ttejra i d-yezgan ddaw ubrid, ḍeggren-tt ɣer din, ǧǧan-tt din, uɣalent-d. Tuɣ kksent-as-d i Lhil abidi-ines, tesberber-as-d akk i yelli-s seg-s, tessuli-tt imir ɣer ulɣem-nni i wacu i tedda Lhil amzun d nettat i d tislit. Ssin akkin, yemma-s tendeh i iqeffafen ad kemmlen abrid amzun acemma ur yeḍri, ma d iṭebbalen-nni tuɣ dima d imezwura, s ijewwaqen d lɣayṭat akked ibenduyar. Lhil mazal-itt ɣer lǧedra n ttejra i d-yezgan ddaw ubrid, tezga teqqim kan din tebrek, dayen tedderɣel, ur tsekked ur tezmir ad tḥerrek. Armi wwḍen ɣer tefrayt n ssraya n sselṭan-nni, iqeffafen-nni uzzlen ɣer teslit-nni ad tt-id-sṭren deg teɛrict-nni f ulɣem, armi tt-id-ssersen ɣer lqaɛa. Sselṭan-nni iḥzem irzem, ittraǧu tayi ara d-iččaren axxam-is d lxir akked tijji. Lḥaṣun sɣamen-as-tt-id zdat-s, tuɣal d taselṭant, nettat ladɣa d yelli-s n taklit-nni, mačči d Lhil ur ttemhil. Netta ladɣa d yelli-s n taklit-nni ur tt-iɛqil ara. D acu kan, tamrart n lekdeb wezzilet, ur tettɛeṭṭil ara tidet ad tbin. Sselṭan iddem-d asennan n ubuneqqar, inǧeɛ-itt seg-s ɣer ufus-is i wakken ara tettru, ibɣa ad iwali ma la d tidet tesseɣlay-d ageffur neɣ lehwa. Iṭall ɣer wallen-is, yufa ččurent-d d imeṭṭawen. Lameɛna mi ixezzer ɣer tegnewt, tiqqit n lehwa ur teɣli. Ikker iskakṭi-tt-id daɣen tettaḍsa, iṭall akka ula akka, yufa daɣen acemma ur yeḍri. Nni-as kker tura ad tberrzeḍ tagna-s. Tin tekker teddem timeṣleḥt tebda tberrez, lameɛna anagar taɣebbart i tesker. Sselṭan yeqqim yewhem d acu d akka. Ayen i yesla fell-as d wayen i yeẓra tura zzi-s ulac-it. Ɣer taggara, indeh i tulawin yettidiren deg ssraya-ines, inna-yasent mecṭemt-as. Ddment-d timecṭin mecṭent-as, winna yettraǧu. Iruja, iruja ad d-iɣli lwiz d lfeṭṭa, ulac. Anagar i d-tteɣlayent telkin deg ucekkuɛ-is neɣ deg ucebbub-is. Agellid imir yuli-t ufeqqiɛ d aberkan. Imir, imir iɣra-yasen i lɛesker-is, inna-yasen: "Tura yakan ruḥet ɣer uxxam n teqcict-ayi, awit-d imawlan-is, tegrem-tent merra deg uzerdab anda ur ttẓaren tafat. Ternum ɣur-sen aselmad-nni n Ǧebel Iman, ad ẓren d acu i teswa turart f ugellid n tmurt-nsen ur uggaden." Lɛesker-nni imir uɣen-as awal, ruḥen wwin-d akk ayen i sen-d-yenna akken ugellid, gren-tent merra ɣer uzerdab-nni ur nesɛi tafat. Dɣa agellid akken i d-nenna, ittɣil d tidet d tin i s-d-wwin akken i d Lhil ur nettemhil. Lameɛna taklit-nni tamcumt tettezzi kan f uqerruy ugellid-nni, tettɣazaz-as kan deg lehdur, lmi tt-id-tesserṭeb-it, yessumeḥ-as i tmeṭṭut-nni i s-d-wwin akken i iger ɣer uzerdab, iserreḥ-as-d yerna-tt ɣer lxalat-is. Ma d Lhil ur ttemhil akken i d-nenna, tedderɣel, teqqim kan d agerrum ddaw teslent, ur tsekked ur tettḥerrik, ulac wara d-issejbun fell-as. Terra-tt kan meskint i lweɛd imeṭṭawen, ɣas akken ulac ansi ara d-kken imi allen-is dayen feqsent. Ihi tettru kan meskint imeṭṭawen n wul, lammi yewweḍ lɣiṭ-is ɣer bab igenwan, iceyyeɛ-as-d sin lmalayek i s-d-iceyyeɛ yakan i yemma-s ad tt-qablen asmi tlul. Ihi ruḥent-d akka deg yigenni, ttmeslayent wagar-asent, Lhil ur ttemhil tesla-yasent-id mi s-tenna yiwet i weltma-s. Nni-as: "Muqel kan amdan-nni yeqqimen akken d agerrum ddaw n ttejra n teslent. Lukan ad yerr afus-is kan ɣer ttejra-nni, ad d-ikkes yiwen yifer deg iferran-is, ad iḥbek seg-s allen-is, ad yuɣal d titbirt tsekked s wallen-is." Lhil anagar i tesli tmeslayt-ayini tefreḥ, yuɣal-itt-id usirem. Terra afus-is ɣer ttejra-nni n nneyya-s, tekkes-d taceṭbubt deg-s kra iferran, teḥbek allen-is s yes-sen kan, imir imir tuɣal d titbirt tettwali tsekked s wallen-is. Tɛedda imir tesrafeg, tufeg deg yigenni, tefferfer, tefferfer, armi tewweḍ ɣer lejnan i s-d-izzin i ssraya n sselṭan-nni, tersa-d ɣef yiwet n tmecmact, tebda teɣɣar: "A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan. A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan." Ikker lejnan-nni yerra-yas-d: "Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan, ahnan deg uzerdab lqaɛ-is ur d-ittban, anagar sselṭan d lɛesker-is i iɛelmen anda llan." Lhil meskint mi tesla akka kan teṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Tettru, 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 lammi teḥzen tegnewt tuɣal d taberkant, ur tɛeṭṭel ara teɣli-d lehwa, ageffur iqqers-d igenni yettfafed amzun d imawen uyeddid i d-ildin. Dqiqa uzzlent leḥmal i iberdan, fell-as lɣaci ttmirwalan. Lḥaṣun leǧnan-nni yesseɣli merra taṭṭiwin-is, isṭer merra iferr-is d iǧeǧǧigen-is. Tettru Lhil, tettru, tettru, lammi teɛya tessusem, taswiɛt kan tefrari tegnewt icerreq-d yiṭij. Kra kan akka tɛawed daɣen teɣra: "A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan. A lejnan, a lejnan, a win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan. Ikker daɣen lejnan-nni yerra-yas-d: Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan, ahnan deg uzerdab lqaɛ-is ur d-ittban, anagar sselṭan d lɛesker-is i iɛelmen anda llan. Teɣli daɣen s imeṭṭawen, lehwa d waman ttcercuren, imdanen ttmirwalen. Lejnan-nni yesseɣli-d merra daɣen tiɛeqqayin-is, lammi teɛya tessusem, tefrari tegnewt, icerreg usigna, yecreq-d yiṭij. Xersum taklit-nni tamcumt mi twala akk annect-ayini, tfaq tayi mačči d lehwa n Rebbi kan, mebla ccek sɣur lhil u ttemhil i d-tusa. Tɛedda truḥ teffeɣ lejnan-nni tessejba, tufa tatbirt-nni akken ay teɣɣar, lejnan-nni yettarra-yas-d. Tuzzel ssin ssin ɣer sselṭan. Tenna-yas: A sidi sselṭan, a wa ak-iniɣ, tersa-d tura yiwet n tetbirt d tacebḥant d tamelḥant ɣef ṭṭjur-nni deg lejnan. Kečč a sidi sselṭan tfazeḍ deg ṣṣyada tettramiḍ. Meqqar ruḥ sṭaḍ-itt-id s nnecayeb. Tella yiwet deg tulawin-ik deg ssraya-yin s tadist tettinit ɣer ɣur-s. Kker inna-yas: Uh, a taklit, a nekk zelluɣ akraren d yizgaren. D acu ara s-xedmeɣ i tetbirt-ihin tačallawt meskint? Yezza wul-is deg lɣecc. Teǧǧa-t lammi d ayen iffeɣ iruḥ, tɛedda truḥ ɣer yiwen iɛsekriyen-is tessendeh-it. Tessken-as-tt, tenna-yas: Ruḥ neɣ-iyi-d titbirt-ihin i yersan ɣef ṭṭejra-ihin. Win imir iddem-d nnecayeb-is, ittekka fell-as yiwet n tyiti, isseɣli-tt-id. Issenta-yas taneccabt-nni deg uɛebbuḍ-is, ččelbṭen-d idammen-is, rsen-d ɣef yiwen ugerrum, sebɣen deg-s. Tɛedda imir taklit-nni ɣer ɣur-s tejmeɛ-itt-id, tebṭa-tt d ifettaten, tessared-itt, tesseww-itt-id, tettett-itt kan, teqqar-as: D ayen ifuk uɣbel-im a lhil u ttemhil, d ayen ifuk uɣbel-im fell-i. Urɛad ur tfuk-itt s wučči kan, issawel-d ugerrum-nni fac iṭerrcen akken idammen n tetbirt-nni deg lejnan. Iqqar-as: A lejnan, a lejnan, a win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan. A lejnan, a lejnan, a win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan. Ikker lejnan-nni yerra-yas-d: Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan, ahnan deg uzerdab lqaɛ-is ur d-ittban, anagar sselṭan d lɛesker-is i iɛelmen anda llan. Agerrum-nni daɣen yeɣli s imeṭṭawen, lehwa d waman ttcercuren, imdanen ttmirwalen. Teffeɣ-d daɣen taklit-nni tessejba-d, tefhem, teẓra belli d idammen n lhil u ttemhil i mazal ddren. Tekker teɣra-yas i yiwen deg iqeddacen n ssraya-nni n sselṭan, tessendeh-it daɣen. Tenna-yas: Ruḥ felleq-iyi-d agerrum-ihinna, iḥwaǧeɣ ad ssendreɣ s-yes times. Iddem-d uqeddac-nni agelzim, ibda yettfelliq agerrum-nni. Xersum tiqeclalin akked tseftafin n ugerrum-nni ṛwant aǧelleb d uneggez akka wala akka deg umkan anda ttfelliq akken. Lammi ifuk, tekker taklit-nni tesdukkel tiqeclalin-nni, tɛelli-hent-id d taqucciḍt, tewwi-hent-id ɣer uxxam, tger-ihent ɣer lkanun, terwa smuqqel ɣur-sent, mi hent-teẓra tettett-ihent tmes, tenna-yas: Akka tura ad sserseɣ tablaḍt tasemmaḍt ɣef wul-iw, ẓriɣ s wallen-iw mi tuɣaleḍ d iɣed a lhil u ttemhil. Dɣa tiqeclalin-nni timeẓyanin imi qqaren tittefttafin, tidak i d-ineggzen akken i nceyyer-ent seg umkan anda ifelleq agerrum-nni, mazal-itent deg lqaɛa zdat n leǧnan-nni. Ihi deg ussan-nni, attaya tɛedda-d ssinna yiwet n temɣart d taẓawalit ur tesɛi kra. Dɣa tetteddu kan tesḥucluf, ayen i tufa deg ubrid ad tejmeɛ-it. Mi tufa tittefttafin ay usɣar, tejmeɛ-itent-id deg uberruɛ n tqendurt-is, tewwi-tent-id ɣer uxxam. Dɣa s tteftafin-nni timecṭuḥin i ssendaren times i wakken ara teṭṭef deg igerrumen imeqqranen. Ihi tessers-ihent deg wawen s wexxam-is, tuɣal teffeɣ-d tetteddu f iberdan, tettetter d acu ara tečč. Akken kan mi truḥ teǧǧa axxam-is, ahen-tt-ay lmalaykat tiɛzizin ṭṭrent-d deg yigenwan ɣer wexxam-is, ndehent-d f tteftafin-nni, ttdakalent-d yiwet yiwet, lammi d-uɣalent d taqeclalt d tameqqrant. Yiwet deg lmalayek-nni imir, teddem-d lemleḥ, tezzuzer-it fell-asent kan, ṭṭerṭiqen ifeṭṭiwjen, tban-d tafat annect-ilatt teffeɣ-d gar-asent lhil u ttemhil. D nettat akk ya s lekmal-is. Sebḥan-ik a win ineqqen iḥeyyu, kra yellan yeshel ɣef Rebbi. Tuɣal-d akken i tella d amdan deg tazwara deg zzman-is. Uɣalent-d ula d allen-is tsekked. Tefreḥ, tefreḥ, tɛudd anda ara tessers lferḥ-nni. Tekker teddem timeṣlaḥt neɣ amecraw, tberrez-d axxam-nni, xersum awens-nni yeččur-d d iǧeǧǧigen, tafat tekkat tettfeǧǧiǧ deg tɣemrin n wexxam-nni. Tɛedda kra n teswiɛt kan, tennejmaɛ-d temɣart-nni s axxam. Teldi-d kan tawwurt, tafat teččur-as-d allen, anagar iǧeǧǧigen i tettwali. Gar iǧeǧǧigen-nni deg tlemmast n wawnes, teẓra-d yiwen n lxelq d acebḥan yettawi leɛqel. Tinna tewhem, tedhec, testeqsa-tt: "D acu-kem a lxelq-ayi, ansa d-tusiḍ? Ini-yi-d ma d amdan neɣ d lmalayek ay telliḍ." Lhil terra-yas-d awal imir, teggull-as-d s Rebbi ar d amdan ay tella. Terna tekker tenna-yas: "A yemma tamɣart, tura ruḥ ɛnu sselṭan tiniḍ-as ad d-yas." Tekker temɣart-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Nekk ay lliɣ d tamɣart ssnen medden irkelli d tamattart d taẓawalit, amek ara s-iniɣ i sselṭan ad d-yas ad d-ikcem ɣer wexxam-iw? Yeɛni teḥṣiḍ ad yi-yefk azal, ad yaɣ awal? Am d-iɛell Rebbi a yelli d tawlift, fkam-d leɛqel." Tekker lhil tenna-yas: "I wakken ara m-d-yaɣ awal, Ilaq ad s-tiniḍ tay i k-d-yeɣran akka teqqar-ak aḥeqq baba igenwan i d-yesseɣlin leǧnan n lxux d ṛṛemman. Ar widak i t-yerriḍ akken deg uzerdab, ar d imawlan akked uselmad n Ǧebliman. Taklit tkellex sselṭan, tewwi-yas-d yelli-s deg umkan n weltma-s n Ǧebliman. Ihi truḥ temɣart-nni, tekla tetteddu lammi tewweḍ. Dɣa tesɛa zzher mi tufa agellid tuɣ dinna i yella yettezzi deg leǧnan-is, tɛawed-as-d imir ayen i s-tenna lhil ur tezgil awal. Agellid imir yeɣra-d i kra iqeddacen-is, serǧen-as-d aserdun-is, nuni ḍefren-d deffir-s. Armi wwḍen ɣer wexxam n temɣart-nni taẓawalit, iɛedda iṣubb-d f userdun-is, yewwet deg tewwurt, terra-yas-d lhil. Tenna-yas: "Kcem a wi d-ikkaten deg tewwurt. D acu, kkes iḍarren-ik." Sselṭan din din yefreḥ, iɛqel-itt d lhil ur ttemhil. Immekti-d ayen i sen-tenna iqeddacen-nni-ines i iceyyeɛ akken ɣur-s deg tazwara. Iɛedda yekcem, mmugren-t-id iǧeǧǧigen, zzin-as-d yiwet n tlemẓit, deg wasmi d-icfa ur ẓrint wallen-is akken. Ula d netta ur yeɛlim anda yesrus iḍarren-is. Yendeqqac deg umnar n uxxam cwiṭ tilaq yeɣli. Tinna tenna-yas: "Kcem-d a sselṭan, lhil tuɣal-d d amdan. Tella d titbirt tenɣa-tt-id taklit, ṭerrcen-d idammen-is ɣef ugerrum." Tɛedda tekker-as s uqadum. Akken akken, xersum lhil tkemmel ameslay-is, temla-yas-d akk tadyant-is deg tazwara alma d taggara. Sselṭan yefka-as-d tameẓẓuɣt, iṣennet-as lammi tfuk, yewwi-tt-id s axxam, ssin akin yeɣra-d akk i medden, iseḥḍer-iten, irni iruḥ ɣer uzerdab-nni, issuli-d imawlan n lhil akked gma-s Ǧebliman d uselmad-is. Indeh imir ad temmag tmeɣra d tameqqrant n zzwaǧ-is netta akked lhil. Ma la d tamcumt n taklit-nni, ma la d tamcumt n taklit-nni, a tawaɣit-is i d-iteddun ɣur-s. Sselṭan-nni indeh i iqeddacen-is, qqnen tamɣart-nni s umrar ɣer userdun, inna-yas imir i yiwen deg-sen: "Rkeb aserdun a yini, tessukkdeḍ seg-s akk ddunit." Win yuɣ-as awal, yuli f userdun, izzuɣer-itt, izzuḥeb-itt, iseḥnunef-itt-id merra i tuddar. Ur iǧǧi iblaṭen neɣ ddjaj neɣ isennanen neɣ inijlawen, lammi d ayen tebčečč ur d-iqqim deg-s ucemma. Iɣsan-is i d-yeggran akken deg umrar iṭeyyer neɣ teẓgi ččan-tent luḥuc. Ma d lhil weltma-s n Ǧebliman, m iǧeǧǧigen d lwiz yefsan, tuɣal d tameṭṭut n sselṭan. Imawlan-is yennerfad-asen ccan, deg ssraya tɛell-asen amkan. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ayetma d yessetma imi tellim did-neɣ deg tmacahut-agi almi d taggara, ssarameɣ ad wen-teɛjeb, ad tagmem deg-s lefhama d lmeɛna d ujerreb n ddunit. Ssarameɣ ad ɣ-tarum tamuɣli-nwen fell-as deg les commentaires, ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayini, s wayen fessusen, s les j'aime kan, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.